Oke, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mahuli yeri intarasul kaya mauduan kahalan si miskin ibandayhan paglasa. Tagnaan ko tarasul yeri magbalik kahalan sin paglasa amun tapi. Usog hakalayuan landuin sigpit nang usaha timuyo karna aun promise. Usog aun promise hatunang niya hangkan siya timuyo nang usaha. Hapagbalik niya mari banghiro sin Allah in maksudway duwain asawahon. Usog hakalayuan huway panghati sinaon na parentar di in babay. Kawayaan sin maas pasal mataud mani bisan uno in hukaw ama niya in makapagmay. Babayi kimasusahan karukway sali dumadlaw magpikilan iban magtali. Tunang hakalayuan bang makauyi insyaAllah mahambuog da kami iban makapi. Tunang kukalasahan bisan miskinan mahunit ipagganti bisan dayahan. Niyat sinlaw matay sinangan-angan kami ruwa mahambuog da irul sintuhan. Pinari dapat kapindahan. Kami rain mahambuog irul sin Allah bisan pakain hula unungan ko. Maas ko di maagad bahala sila insin di ko mapalawi den sin pagkasinasa. Ito mahal ba? Unuhon ko insin pilak bulawan bangin usog mabanako bukon kabayaan. Bahala na bisan miskin amo inimportan nakutabi at marayaw iban pangaddatan. Pangaddatan marayaw inlia lawag ko bisan siya miskinan kalasahan. Bahala di matayma sin mau maas ko basta kami mahambo dila mauna. Maas ko lando bungis sa kawa juruan asal iyan ko siya iban biyabaitan. Kung kain agi ko ama aun nga ko tunang inusog naggawi ka ako kung ko kabayan. Magmaas ako maulong iwan mabuka hangkan nalukos ako usog na tayma. Sa buat malaingkan inhuna-huna haadlaw pagtiyaon ako magpatilawa. So pagkabihad to hawpuon ta na aun na schedule sinusog tiyaonan na siya. Babay halawng bilik limando susa makapikil na murol harap pasaba. Mahalaw rin eh. Babay mamikilan siya tumakas na maid mami tamungon harwa maas. Sa taon bisaran niya bininan sulat hakukulangan biyutang halawng simba. Kita ko ingat sinamin biya mga kapandayan simba kayo nang tumapok na bisan sa namin buto. May ramay ng mga mimbiya makatipas na. Yan na si mga ini. Okay, continue ta. Haupunin isturi miyanaw na siya. Si miyong pahadwa maas sin si kilima. Arnat niyat sin pangatayan makalayo siya. Bulan tahun mabutas sa inaama niya. Inbabai miyanaw tuju sadlupan. Sarta dimiritso siya harap pajambatan. Aunlan sa timulak amun agaran diretso pasaba ng pasandakan. Pagkasin timulak na hawpuon ta na hinto nang tiyawakan didto hasaba. Dayang murul ako kaymo ako baka sawab di hula ako piya masawa. Sabay biya ako na schedule niyang pagaytaan namin tunang yasin piya masawa siya. Piya masawa ako ikaw bayitaan sa milaon na schedule ako tiyaunan. Hina ko kay ama usog siukatan bisan biyaway ta ko na sinaon ako tunang. Inusog na kasambong pagkabihad to uun ka rin akaw yarira ako. Asarday sab injanji ko sinwak tuyad to
imo sa ako mari pasal kayo. Pagkasing bihadto lansa piya tulak ay ngasug nanaykod sinli sa gupat. Inaama na inino kanya naglawag narum nasadyain hula day paraon sulat. Day paraon sulat bininsin babae katansin bisara niya gayta kagi. Ama ibansin ina niya latamad tumari anak way kapusan way rukun lagi. Nalabaw yung isa na. Ina ibansin ama ng latahan dihilantud kita kasisipuan. Karna huwat na in mga tao ibansin parental in anak tayarira katiyaunan. Ina ibansin ama nag-us-us paparental na mayta nagmuhot-muhot. In kami miyari kanyo aun ini maksud maap in pagtiaon di na makalaos dari niya biya mga aun pa niya mga sulpat di tanabi mga taluson sa wagsimbi mga mahaba natod sa kawa biya mga takad-takaran nyo bang uno na isabi namin sumunod buko ni sabi niya amin lang sin kay banan lang kardo atawa probinsyano sana aun day sabi ni tatalusan sabi mga mahaba natod dari niya inyo man kalupahin biya mga pins kuhi palo. Mamaid na ako kanyo wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Magsukod kanyo katan. Muak chup chup.